Dagate uynanni owaante lifxa, rakkinotanna isilancho assatenni owaatamaanote kasseenya buuxisate massagaanote qeechi luphiima ikkinnota qoqqowu pirezidaantete borro mini egensiisi. Borrote mini 2013 maarote diri loosu jeefishshi keenonna 2014 maarote diri bajetite diri mixo aana illachishino hasaawa hajo la'annonsa bissa ledo assinoonni. Kaasi Jombollihu tittirote ledo shiqishanno. Qoqqowu pirezidaantichu borro mini hundasiinni afantanno daga owaattanno loosu minna looso harunsate, irkisatenna towaatatenni dagannita latishshunna danchu gashshooti xa'mo higganno gede assitanno tantanooti. Borrote mini qoqqowu, woraddatenna quchumatenni hajo la'anno bissa ledo loosu gumulshi keenonna mixote aana hasaawa assi yannara battala massaginohu sooreessu kalaa Taammene Tasammihu coyi'ranni, Amandoonnihu lamu kuminna tonaa shoolu baajeette dirra mixi'noonni mixo kaajjadu garinni keenatenninna harunsatenni albinni woyyaawino guma maareekkisiisate hixamanyine loonsannita xawisino. Lame kumenna tonaa shoolu maarote dirinni lame kume tonaa sase maarote dira noo kiftatenke cunfe gamaggammay yannate mazgaba amande qaali gubae amande ha'nayrichi lowo geya goddaionke haylete. Loosu yaa kayinni maaqqandummo, maa loonsummo, ma hoongummo yinanni gamaggammay ha'nanni wote woyyaawino looso loosa dandiinanni. Loosu disipiliine heedhuro mannu loose itaahunni coommaasi. Tenne disipiliine Sidaami deerrinni beteley astedadere sektere ayeenninni woyyaawino garinni harinseemmota aqwaame noonke. Lawishsha ikka hasiissanke daafira giddeetaho. Taqwaame marra'nanni ninke hatte lawishsha ikka hoongeemmo ikkiro massineemmo ho'late hasiissaate. Bexibq disipiliin massangeemmokki ikkiro wole taqwaamera busha missaale ikkinammontenni loosaahura aguratella. Dagate uyinanni owaante owaatamaano kassi assitinota ikkitanno gede massagaanote qeechi luphiima ikkinota kule, aliidi tantanonni woriidi geeshsha gaammoonni massagaano albisaanchimmatenni loosa agarantannota huwachishino. Owaante hasi'ranno mannu Owaante qarrame daanno daafira. Maganu oosi yaa hariro ki'nera ikkaa'ne. Agurre wole xiqime. Awalle afi'nayire aye afi'nayire agurre. Hakku daannolla umisi baxikki yannasi qarrame dayinohura, wi'layi dayinohura doogo uurritine mararresi. Difaffeennasi daanno. Mitu faffeenna daannohu no, biiro afoommo. Sammi yee daannohu looso'yaati. Looso'yaati yee daanno daggaakkiti ama no. Daannokkihu annu no. Ninkera uullirano iimirano dancha ikkanke gede danchuri mazaggawamanke daafira ma ikkootta yiiyye. Mararrensa. Battalate leellinohu qoqqowu pirezidaantichihu baxxino amaalaanchi kalaa Tasammi Diimihu isi widoonni, qoqqowu deerrinni dagannita latishshunna danchu gashshooti xa'mo qolate xaa geeshsha assinoonni sharronni woyyaawino gumi leellinota kule, xaano dagate xa'mo gudde higginokkihura aantanno yannara baxxino illacha tunge loonsannita buuxisino. Ninke loosi wora yinummonte gede irko assineemmo, harunso assineemmo, qaxxalewore hatto hatto xaambayi ha'neemmo loosu bilchaatawo gede. Loosu bilchaatawo gede mare pirezidaantichuwa coyi duunamawo gede, mare gashshaanchuwa coyi duunamawo gede, kawaa ninke widoonni shaaffine qollayi hee'riha ikkiro shaaffine qollayi, qarrisaari hee'riha ikkiro kayinni aliidi bisira shiqinshayi gumulo aanno gede assinayi hakku hatto akatiiti ha'nayihu. Hakko ikkino daafira ise amando ikkiina ninkeno asfetsaamete gede mitte borro mini gede mitte biiro gede ninkeno koiicho mare kaabinete ninkeno hakkiicho mare togo ikke la'amo mayira dila'amawo yitawo hasattonna filaagote hee'ra hoogguro danchaho. Qoqqowu diriminni kayse eeliidi tantano geeshsha dagate xa'mo ikkannori woraddatenna quchummate gashshootta ragaanni qinaawe shiqa hasiissannotano xawisino. Xiyyaaqe dawala caabbichu ledo kayinsinita, tenne teele ledo kayinsita, doogote ledo kayinsita, wayi ledo kayinsita xaphi asse gashshootu ha're dayiro hasaambeemmo ninke. Amaalaanote borro mini gedeno hasaambeemmo, pirezidaantichu borro mini gedeno, danchu gashshooti gedeno hasaambe xaphi assine hajo la'anno biiro ledo woshshine maati kuni yine Hasiisiha ikkiro gumulanno gede pirezidaantichuwa haa're shiqate injo noonke. Hakkoye ikkino daafira hattoori rosamiha ikkiro danchaho. Hasaawu beeqqaano ikkitinori woraddatenna quchummate handaaru massagaano uytino hedonnino, dagannita latishshunna danchu gashshooti xa'mo guutise qolate aana xaano mommoddo leeltanni afantannota coyidhino. Caabbichu hajubba, doogote hajubba, networkete lawinohunni tini kayinni la'nummoha ikkiro jawa mitiimmaati noohu. Mannu 2006 maarote diro baattosira mi'nino minira riqote baatto afi'ra hasiissanno, minisira gimmite afi'ra hasiissanno, hakku amadame keeshshino. Tayxera xa lame kaayyo uytinonke harunsinanni keeshshinoommona Alatti katamiranna Daayye quchumira haaro zirgaata konkiriitetenni haaro gede assine zaragga'nanni gede xinaate harissanno. Wolewano kayinni hala'ladu deerrinni konni deerri la''amaona. Uyineemmo owaante ledo mayira hatto assine dila'no yinanniti garaho xa'mo. Neger gin yannase tidhantannota ikkitinotano kuyi gari amandiro danchaho yeemmoti heedhae. Lamu kuminna tonaa shoolu maarote dirira amandoonni mixo jeefisate dilaalansa ikkadimmatenni fultannotano xawissino. Tekinolojete reekko wedellaho loosu kaayyo kalaqatenna dagate mitiimma tirtanno loossara illacha tugge loossanni noota Haweela Tuulate Sinu Quchumi Tekinolojetenna Ogimmate Rosinna Qajeelshi Kolleejje xawissu. Kolleejje babbaxxitino qajeelshu handaarranni haranchonna seeda yanna qajeelsha uyitanni leeltannota xawinsoonni. Akaalu Xilahun. Kolleejjete hoccu loosinni, ICT, seesallichu kinchinni hattono quchuma biifisate haanju latishshi loosinni harancho yanna qajeelsha adhitanna hasaawinsoommo qajeelaano uytino hedonni kolleejjete afidhino qajeelshinni ikkado egenno afi'ransa kulte kunino looso kalaqqe maamarunni tantanante loosate injo kalaqannonsata coyidhino. Looso kalanqe loosate koye adhinoommo rosinni heewisammemmo ikkiro heewisamme marre afi'neemmo iddile loosinke aana loosate lowo halcho noonke. Dambete dancha egennooti adhinoommohu. Ani ikkummaha ikkiro dambete ronsoommo. Anfoommori nookkiha dangoommonkanni xa baalankare gundoommo. Ga'ara kayinni dancha bayicho dino. Danchawa e'ne loosate biqaate nooe gedeeti assaweemmahu. Loonse lophineemmo yaatenni gobbaanni huuccattote hara hakkoye kaa'lie birre uue togo ikkie yaate haraana hatto agure Baqqa ani mayinni xeoommo akaalu gudaatenyaho yaa ayimirotella. Yaw manchu assawa dandii geeshsha manchu loosaare loosa dandaanno. Kolleejete layinki diinenna tekinoloojetenna industirete ekisteenshine sooreessi kalaa Taammiraati Taarreqenyihu qarqaraho maamarunni tantanantinnorira qajeelsha aatenni egenno lossatenna keenate looso loosate ledote tekinoloojete reekkora jawa illacha tunge loonsanni hee'noonni yiino. Tekinoloojete zarfe handaarinni sase tekinolooje tamaraamarte xinaate assite value chainete kaiminni tekinolooje loosse maabaruyi tantanante loossayi noo interpirayzootira reekkitino huneetaati noohu. Katama gibrinnu konisiraashetenna manifakcheringete zarfenni xibbunna tonaa ontu interpirayzootu maabaruyi tantanante loossayi noori no. Kurira shoolenta industire ekistenshiinete irko uyitayti leeltaahu. Kolleejete Diine kalaa Sinnishaw Birhaanuhu kolleeje looso hanaffu harancho yanna giddo qarqaru daga mitiimma tirtanno tekinolojete gumma egensiisatenna ikkadonna bilchaata looso kalaqa dandiitanno qansoota kalaqate looso loosase xawisino. Sa'u yannara 2013 lowo tekinolojubba loosatenni akkawaawete qarra tirtanno tekinolojubba loonsoommo. Hakkuno maati akkawaawete qarrisannorichi yitannota kaima assatenni babbaxxitino tekinolojubba loonseentinni mahiberesebe xaqqa'mitanno gede assatenni looso loonsoommo. Hakkiinni sa'eentinni demmo harammaadda qajeelsha aatenni babbaxxitino ogimmanni qajeelsha dagge adhiteentinni loosu giddo e'anno kaayyo kalanqoommo. Kolleeje xaa geeshsha harammaadda qajeelshu handaarranni sette xibbe ikkitanno qajeelaano qajeelshiishshinnoha ikkanna xaphooma lamu kuminna tonaa shoolu rosu dirinni leyu qajeelshu handaarinni hashshi barrinna fooliishshote yannara honse xibbe rosaanora qajeelsha aate borreessa hanaffannota kalaa Sinnishaw coyi'rino. Konni dirinni kayinni Yaw madabenya silxanu kilaase adhinoommokkihura madabenyu silxana adhate inqisiqqaase jammarroommohu xa mizgawu aanaati hee'noommohu. Tonaalame kifile guddino rosaano daggeentinni ninkewa deerra mittunni deerra lamunni shoolu geeshsha nooha daggeentinni adha dandiitanno. Hakkuyinni sainohunni Tamaare dagganno woyte ma hasiisanno yaannohunni tamaare dagganno woyte hasiisannoha qajeelsha adhate ikkitannota babbaxxitino maashinna hiratenni babbaxxitino silxanu uduunne hiratenni loosu giddoraati e'noommohu. Kolleejje babbaxxitino qajeelshu handaarranni roso uytannoha ikkasenni baychu ruukkama jawa mitiimma ikkase kalaa Sinnishaw kayisino. Hawaasi quchumi tekiniketenna ogimmate rosinna qajeelshi biddishshi sooreessi kalaa Gezzaheny Woldesenbetihu, wedellaho loosu kaayyo kalaqate babbaxxitino qajeelshu handaarranni qajeelaano qajeelshiishate, tekinolojete reekko kalaqatenna dagate mitiimma tirtanno tekinolojete gumma egensiisate quchumu giddo afantanno ogimmatenna tekinolojete kolleejjubba loossanni noota xawisino. Wedellaho tenne handaari giddo e'eentinni horaameeyye ikka dandiitanno akaalira ogimmatenni dandoo kalaqi're Industire hasidhaawohano dikko hasidhaawohano garinni umosi ikkadu gari qajeeleentinni dikkote shiqawo gede hala'lado loosooti loossahu. Jawa giweno tungeentinni tenne akkaawira hala'lado loosooti loonsayihu. Layinkita qajeele fuli gedensaannino looso kalaqinoha harunsineentinni irko assine tekinolojete irkinsayiha tekinolojete irkinse kayzeneteno interprenershippete irkinsayihano hattee gari irkinseentinni yanna yannantenni gumas bowirsirawo gedenna tewodadaare ikka dandawo injoo kalaqate looso hala'ladu garinniiti loonsayihu. Kolleejje uytanno qajeelsha ikkadimmate uytanno gede basete ruukkama mitiimma tirate lao tunge loonsanni hee'noonnita kalaa Gezzahenyi coyi'rino. Uytanno qajeelshinna insawi agarrayite antsaarenni bayichu ruukko ledo amasamino daafira di ikkado yineentiniiti konni gari keennoehu. Tennera katamu gashshootino memiruno hala'lado illacha tugeentinni kawiichinni woyyoo bayicho kaasa kaffalleentinni kiliire assine rahuntenni gimbaatu giddora e'ne hala'ladu gari tini kolleeje aa hasiissawose irko uyitawo likkenni qineessate hala'lado inqisiqaaseeti assinanni hee'noonnihu. Hawaasi quchuma lossatenna kalqete deerrinni egensiisate loosi sufamannota quchumu kantiiwi kaa'laanchu pirofesere Tsaggaye Tugehu egensiisi. Quchumu gashshooti Bekiking Itophiyu Pirimeer Lige heewora heewisantanni afantanno kilabbara hurbaatu koynya assino. Tekaane Tasfaye. 2014 Beetiking Itophiyu Pirimeer Lige Hawaasi quchumira hadhanni afantanno. Pirimeer Ligete heewo DSTVte Supper Ispoortete aana biddiittotenni kalqete dagara iillitanni leeltanno. Hawaasi quchumi gashshootino tenne kaayyo horonsi're quchumasi egensiisi'rate aana illachishinoha hurbaatu koyishsha Lekkate kaase federeeshinenna liigete kaampaane hattono tonaa leente heewisamaano kilabba massagaanonna miillaranna DSTV Supper Ispoorti maatera assino. Quchumu kantiiwi kaa'laanchu pirofeesere Tseggaye Tukehu Hawaasi quchuma lossatenna kalqete deerrinni egensiisate loosi kaajje sufamannota buuxisino. እንግዶቻችን ሀዋሳ ከተማ እንዳያችኋት እጅግ በጣም ውብ አረንጓዴ እያደገች ያለች ተወዳዳሪ እየሆነች ያለች ከተማ ነች። ስለዚህ ከተማችን ከዚህ በላይ የደመቀች እንድትሆን ያማረች እንድትሆን በተለይ በስፖርቱ ቱሪዝም ተመራጭ ከተማ እንድትሆን በርካታ ስራዎችን እየሰራን ያለ ነው። እንግዶቻችን በሀዋሳ በሚኖራቸው ቆይታ የተሻለ ጊዜ እንድታሳልፉ፣ የተሻለ የውድድር ጊዜ እንዲኖራችሁ፣ ስኬት እንዲገጥማችሁ ከተማ አስተዳደሩ የሚችለውን ሁሉ ያደርጋል። ስለዚህ ወደ ሌላ ከተማ ሳይሆን የመጣችሁት ወደ ራሳችሁ ከተማ ስለመጣችሁ ሀዋሳ ደግሞ ሁሉንም ማቀፍ የምትችል የፍቅር ተምሳሌት የሆነች ከተማ ስለሆነች በድጋሚ እንኳን ወደ ከተማችሁ በሰላም መጣችሁ። በቆይታችሁ ጥሩ ነገር እንዲገጥማችሁ፣ የተሳካ የውድድር ጊዜ እንዲሆንላችሁ አስፈላጊውን ሁሉ ከተማ አስተዳደሩ ያደርጋል። ምኞታችንን እንገልጻለን። በዚሁ አኳኋን በዚህ ሁኔታ ስለተገናኘን እጅግ በጣም ደስ ብሎናል። ፈጣሪ ባርካችሁ። መልካም ጊዜ ይሁንላችሁ። Liigete kaampaane loosu harisaanchi kalaa Kifile Seefihu Pirimeer Ligenke kalqetenni leeltanno gede kalanqoonni injo gobbanke budenna amanyoote hattono balchoomanke kalqete dagara leellishi'rate jawa injo kalaqqinota buuxisino. ባለፈው ዓመት ለክለቦቻችን እስከ 4 ሚሊዮን ዶላር ለሀገራችን 22.5 ሚሊዮን ብር ታክስ የከፈለ እጅግ ጠንካራ የሆነ ተቋም ተፈጥሯል። እያንዳንዱ ውድድር እያንዳንዱ ሂደት የሀገራችንን እሴት ባህልና ታሪክ የምናሳይበት ስለሆነ ሁላችንም አብረን ሆነን የኢትዮጵያን እግር ኳስ የተሻለ ደረጃ እንድናደርስ በዚህ አጋጣሚ መጠየቅ እፈልጋለሁ። በስተመጨረሻ ክቡር ከንቲባ ይህንን የመሰለ በጣም ብዙ የሆኑ ተጋባዦች በዛሬው ዕለት ስለጋበዙልን በኢትዮጵያ ፕሪሚየር ሊግ አክሲዮን ማህበር ስም እጅግ እጅግ አመሰግናለሁ። Hawaasi quchumi woga turizimetenna ispoortete biddishshi sooreette dukko Dergitu Caaleti heewo Hawaasi quchumira harase quchumanke egensiisi'rate jawa injo kalaqqanno yaatenni xawissino. ስፖርት ሰላም፣ ፍቅር፣ አንድነት፣ ቱሪዝም፣ ብልጽግና መሆኑን በተግባርም ስላረጋገጥን እጅግ በጣም ደስ ብሎናል። በጣም እናመሰግናለን። ይህ እድል የሰጡንን ቤስቲንግ አወዳዳሪዎች፣ አመራሮች እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። ይህ ደስታ በሁሉም አካባቢ ቀጣይነት እንዲኖረውና ሁላችንም በየደረጃው ያለን የስፖርት ቤተሰብና አመራራት አካላት በመደበር መረባረብ እንዳለብን ማሳሰብ እፈልጋለሁ። Quchumu gashshooti barraho heewisamaano kilabbara Beetiking Itophiyu pirimeer lige massagaanora DSTVte maateranna wolootaho babbaxxino baraarsha baraasino. Amandoonni loosu diro 2 kumi aliidi wedellira loosu kaayyo kalanqannita Alatta Wondi woradi industirete latishshi borro mini egensiisi. Hajote aana woradu gashshoote hanqaffinoti millimmote battala harinsoonni. Yooseef Allaarow tittiro shiqishanno. Alatta Wondi woradi industirete latishshi borro mini wedellaho loosu kaayyo kalaqate hajo la'annonsa bissa ledo millimmote bare harisi yannara woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mangash Fiitamuhu sa'u dirra giddo looso hoogginorira mootimma injeessitino garinni fakkanu wedelli loosu kaayyo horaameeyye ikkinotanna tennenno uminsanna maatensa heeshsho woyyeessanni afamannota xawisino. Looso afidhinokki wedelli mootimmate anga calla la'ukkinni uminsanni looso kalaqqe millisate hattono mootimma kalaqqino tantanote giddora e'e umonsa woyyeessate injo qineessira hasiissannotano huwachishino. Loosu kaayyo kalaqate wedella fillanni yannara hala'lado laooshshu foonqe noota qummi assino qaru gashshaanchi tenne foonqera kaima ikkinnohu filote bissa aana noo qarra ikkinnotano qaagiissino. 2014 maarote diro loosu kaayyo kalaqate wedella fillanni woyte kayinni hajo la'annonsa bissa birbinyite hasaawanna filote worroonni bikkaano wonshitinokkire fila hasiissannokkitano lede huwachishino. Woradu industirete latishshi borro mini sooreessi kalaa Mesfin Saamueelihu isi widoonni 2013 maarote diro baadiyyete olluubbara noo wedellinna lame lophote aana afantanno maazzagaaju quchummara tantanantino interpirayze 1 miiliyeene aleenni ikkanno womaashsha beenkeennansa 825 wedelli loosu kaayyo afi're horonsiraano ikka dandiinota coyi'rino. Wedellu loosu kaayyo kalaqidhe gumaamma ikkitu gedensaanni e'ino sheemaati garinni mootimmatewiinni liqiidhino asale qola hasiissannota coyi'rino. 2014 maarote diro looso hoogginore 2600 wedella loosu giddora eessate mixi'ne millimmote giddora e'noonnitano xawisino. Hasaawu battala beeqqaano ikkitinori mitu mitu hedonsa uyitanni wedellu loosu hoongi mitiimma tira mittenna qara qansichimmate gadacho ikkase xawisse handaaraho leeltanno laooshshu mitiimmubba tirateno deerru deerrunku heedhanno bissa ledo qinaabbe loossannota xawissino yee woradu mootimmate xaadooshshi borro mini odeessino.